6766 channel ngailu a, Muchu group member jouse. Yeah, amachana ho chunga kipa thu kahin sei e. Tule subscribe eihin bolpi, muntina ule na. Khamlen, tuni school nakai diu ham? Nge hepa. School nakai diu le kei natoh kit ding. Ahivang sum hah dan dan hi. Chapang jong chun sum lo di dan idea khat nasei thei le, nasei thei mo. Hepa, sum lo na ding phatah khat kahet chu. Tah ba. Sum mu na ding nati chu itobang sum mu na ding nati o? Hibang sum lo ha iti gangchel a chu sum hoilai a kakilo di o? Ipi igel vang a sum mu na ding ha mong mong e. Seite ipi bol a sum mu dam, nang idea ga mangcha hite. Hepa, kaloipa Angel sanga kichom lha kisukha a. Khosung miten avetna sang 10 lang amu chu. Kisukha jeh a chu min alungsetna set na chu la, lungset man a chu akijen na dinga chu. Aloi le gol, insung mi hon avetna, alungset val jeh a sum apeh u chu la. Chuchu iti hi ong, chuchu sum lo nan hi sa ham? Hepa, ama bou Angel sang 1 na kichom lha sang 10 lang mu thei le. Eini jong kaloipa kichop lhahna sanga sang jo. Dan ni a konin kahin kichom lha le. Thi louna a le. Sang 20 beh kimu na hi de. Chuchu le suicide attempt ta chu la. Ithi louna le kisukha dia, min ihung vet ding. Ihung vetna sum ho chu na kineppi kit hitai. Kai milen jong vang he. Nang kichai bet lang. Phajou hijongleng, lunglha dai hon ponge. Lelin chung ipi kit ta? Hepa, Kaimlen nei voh voh in, ken bon kivu khalou a. Kaimlen ve dinga nanao na voh voh jeng jo. Aman na ngailut na het lou. Hahsa nanao na voh voh jeng. Kihet ta. Nanaovin na le thu lou. Tuni geiya nanaovin na lungset jeh a imacha nang bol dungjuiya na le thu lou chu. Nanao lungset na themkhat beh nei ta. Hepa, ingaidam o, tukal va kit ta hih nge. Phatseh a nanao na voh a, kasei teng le hepa nei ngaidam o, na tukal bol kit ta hih nge nati a. Ajing le na voh kit hi, lungset na neo khat jong nei le hi la. Ahile tua hi kadoh ding chu nanao kadoh ding. Lelin chung na ngaidam lou a le tua hi mol na thuh ding ta chu. Hepa, Kaimlen nei voh teng le, kei kakile thu ji lou. Kakido do jing. Ivanga na hepa. Kalunggel a nga vei lang katha ji. Kaimlen thilse na bol bol jeng chu na, nanao pan jong. Alunggel a na jo lou jeh a chu, alunggel a hi ijat vem khat na tha ta. Tua hi chonset na bol kit dam, nanao pan na voh kit dam? Hepa, bol ta hih nge. Chonset kabol kit lou ding ahi, kanaopa kavoh kit lou ding ahi nati a le. Nom hitin chum te. Ya. Natang ko kachu ngam chu. Chu tua chonset kabol kit lou ta. Naopa jong kavoh kit lou ta. Lelin chun hetna, nan voh kit na le, nan sei ding ta chu. Hepa, nang jong chonset kabol kit lou ding tai. Mi kavoh kit lou ding tai, nati a le nom chum te. Kei kiti ta, ka op ga chup ding chu mi na ahi chu, ti na chu. Ken iti kachup ding hi. Kaimlen, Lelin chung lai ne thi koi chun na ne chai hon hai mo. Ne thi tamtah kikoi a na ne chai hon. Hepa, kane chai hi e. Na ne nge hi dong nang se se cha sanga na ma na ga ne chai te te di chu. Achu ti lo al koi na cha dan hi. Hepa, tamtah kane a khat kikhen chu la. Kane a chai lou pi chu. Tamtah na ne a khat na khen a hi la na ne a jeng chu la, chu chu kane pun ti. Khat kikhen chu Kaimlen ani a chai hi di ve. Kaimlen cha sanga chu na chi a. Ne thi ko koi chu nang jong na ne a chai kit. Hepa, cha sanga kane a lou pi chu. Na ne lou le kon ne jong nang tai lou. Lelin chung kane he ti a. Atam jo kanen khat kakhel nget ti chu. Khat jong chu nang na ne chai chu la. Cha sanga. Nang tai lou koima cha dang hi hi le. Hepa, cha sanga kane mong mong he. Na ne lou le koi hi ting nang tai lou koima cha dang lou hi ve ta Kaimlen kilep te te hin. Hepa, ne thei chu cha sanga langa kane hi poi. Bedroom langa kane hi.